بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. والعاقبة للمتقين. ولا عدوان إلا على الظالمين. Вай 31-гӀа йолу мажлис ю, татари дийцар дуьйцуш. ДӀаяхана йолу мажлисехь хьехийра вай Ал-Маликул МуӀизз вер, и вийначул тӀаьхьа Мисрехь паччахь Нуруддин Ӏали олуш волу, цуьнан кӀант хӀоьттинера элира вай, тӀаккха оцу кӀантана тӀехьожуш верг Къутуз вара, Мисрехь боккъалла а куьйгалла деш верг Къутуз вара аьлла дийцира вай. Сайфуддин Къутуза, рахьимахуллахӀ, бусулбанехан тарихехь хилла болу уггар баккхийчу къонахех цхьаъ ву, цуьнан боккъал йолу цӀе Махьмуд ибн Мамдуд ю. Вай дӀаяхана йолу мажлисашкахь хьехийна волу Джалалуддин ибн Мухьаммад ибн Хаваризм бохуш волчуьнан йишин кӀант ву Къутуз. Шозза татараш эша а бина, юха цул тӀаьхьа татарех ведда, Инди кхаьчна, юха Индера хьа а веана, дуккха а бусулба нахаца тӀемаш дина, цул тӀаьхьа цхьана курдочо вийнера аьлла, вийцира кхо Джалалуддин ибн Хаваризм. Цуьнан йишин кӀант ву Къутуз. Татарша Джалалуддине гергара нах хьалийцинчу хенахь цхьаберш байина хилла цара, цхьаберш лай бухкуш йолу базарахьа боьхкина хилла цара. Оцу боьхкинчарна юккъехь хилла ву Къутуз. ТӀаккха Къутуз аьлла, Махьмуд ибн Мамдудан цӀе тиллинарш шаьш а татараш бу. Церан маттахьа дера жӀаьла аьлла, иштта маьӀна ду боху Къутуз бохуш долу деш. Жимчохь дуьйна буьрса хилар, дера хилар шена тӀаьхьа гучудолуш хиллачух тера ду Махьмуд ибн Мамдуд. Цундела Къутуз аьлла цӀе тиллина цара цунна. ТӀаккха вала а вина, Димашкъ лай бухкуш йолу базарахьа воьхкина цара иза. Айюбиюнех цхьана таг эцна иза, цул тӀаьхьа Мисре дӀавахана и эцна волу таг, Къутуз эцна. ТӀаккха Мисрехь цхьа кхечунна воьхкина цо иза, иштта кхочуш Ал-Маликул МуӀизз волчу кхаьчна Къутуз, рахьимахуллахӀ. Цул тӀаьхьа Ал-Маликул МуӀиззо эцна болу мамлукий коьрте хӀоьттина иза. Ал-Мамалик ал-МуӀиззийя аьлла бевзаш болчеран. ТӀаккха Къутуз дийцарехьа вайна билгалдолу АллахӀа болх кечбар, чӀогӀа тамашийна хилар, татараш бусулба нах хӀаллакбина, церан доьзал хьа а лаьцна, царех цхьаберш байа а байина, вуьш боьхкина цара. Цул тӀаьхьа цара и доьхкина долу бусулба нехан бер шена цӀа гина а боцуш, шена цӀа хезна а боцуш болу махка кхаьчна. ТӀаккха и бер оцу махкахь паччахь хӀоьттина, цул тӀаьхьа цхьа хан яьллачул тӀаьхьа дуьххьара ша хьа а лаьцна, шех лай вина, ша воьхкина болу татарша АллахӀан пурбанца хӀаллакбина цо. «ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون». АллахӀа боху Къуръан чохь: цара а хӀилла елира, оха а хӀилла елира, царна хаа а ца хууш. Иштта АллахӀа оцу татаршка шаьш хӀаллакдер долуш волу таг шайн куьйгашций Миср пачхьалкхе, уггар чӀогӀа тӀемалой кхиош болу пачхьалкхе, уггар дика бусулба нах биссина хилла йолу пачхьалкхе шайга хьавалавайтина. ТӀаккха Мисре хьакхаьччул тӀаьхьа Къутуза, рахьимахуллахӀ, кхиболуш болу мамлукаш санна, дин Ӏамадеш, тӀеман говзаллаш Ӏамаеш кхиъна иза, жима волуш дуьйна. ТӀаккха хенан яхаллица чӀогӀа собаре а волуш, доьналла долуш, майра а волуш, шен дин девзаш жима таг хилла дӀахӀоьттина иза. Амма Къутуз кхидолу берех схьакъастош, кхиболу мамлукех схьакъастош маситта хӀума дара. Уггар хьалхара дерг и паччахьийн хӀусамехь ваьхна хилар дара, жима волчу хенахьа паччахьийн дахар хилла ву Къутуз. Цул тӀаьхьа татарийн къизалла гина ву иза. Оцу татарша шен гергара нах хӀаллакбеш, шен бӀаьргаца гина ву иза. Шен бӀаьргаца хӀума гинарг, иза шена хезнарг санна вац. Цундела и шадерг шена гар бахьана долуш, Къутуз, рахьимахуллахӀ, чӀогӀа дика тӀаьхьакхуьуш вара татараш мел къиза бу, церан бала мел боккха бу. Иштта и хӀуманаш шадерш вовшахкхетарца Къутуз шатайпа тӀемало хилла дӀахӀоьттинера иза. ТӀаккха дӀаяхана йолу мажлисехь вай хьехийра Ал-Маликул МуӀизз вер, юха цул тӀаьхьа Шажарату-Дурр дечиг мачаш йиттина оцу зударша ер. ТӀаккха Ал-Маликул МуӀизз дӀаваьллачул тӀаьхьа Нуруддин Ӏали олуш волу цуьнан кӀант паччахь хӀоттийнера, элира вай. Сайфуддин КъутӀуз, рахьимахуллахӀ, оцу кӀантана тӀехьожуш Мисрехь боккъал куьйгалла деш верг Сайфуддин КъутӀуз вара, элира вай. ХӀунда аьлча оцу хан чохь эскаран коьртехь хилларг Сайфуддин КъутӀуз ву, рахьимахуллахӀ, цундела и кӀант жима волу дела, цунна тӀехьожуш Мисрехь дола деш верг Сайфуддин КъутӀуз хилла. Шаджаратуд-Дурр паччахь хӀоьттинчу хенахь Мисрехь нах оьгӀазбахаре терра, Нуруддин Ӏали паччахь хӀоьттича оьгӀазбахнера уьш. Паччахь гӀанта тӀе и бер охьахиъча, иштта чӀогӀа оьгӀазбахнера нах. Цул сов хӀорда мамлюкаш бара оьгӀазбахна дуьхьал бевлла. Царех цхьаберш бевдда Шаме дӀабахнера, амма бухахь биснарш Нуруддин Ӏали паччахь хӀоьттича чӀогӀа меттахбевллера. Меттахбевллачарна коьртехь Синджир ал-Хьалаби олуш верг вара. ХӀорда мамлюкех цхьаъ ву иза. Мисрера низам хийца араваьллера и шена тӀехь тоба а хӀоттийна. Ша паччахь хӀотта лууш вара иза. ТӀаккха КъутӀуза, рахьимахуллахӀ, Синджир ал-Хьалаби хьа а лаьцна чувоьллина цо, кхийолу меттахъевлла тобанийн коьртера нах а хьа а лийцина чубоьхкина цо. ТӀаккха биссина болу хӀорда мамлюкаш бевдда Шаме дӀадехьабевлла. ТӀаккха Шаме шаьш дӀа ма кхаьччинехь цигара айюбиюний амираш карзахбаьхна цара Мисрана тӀелата. ТӀаккха боккъалла а МугӀисуддин Ӏумар ал-Айюби олуш верг шена тӀехь эскар а хӀоттийна, Мисрана тӀелата веана. Ал-Курк олуш йолу меттера амир хилла иза. Тахана Иорданехь ю и меттиг. ТӀаккха Зул-КъиӀда олуш болу баттахь 655-чу шарахь Мисрана тӀелата веана иза, КъутӀуз, рахьимахуллахӀ, эскар а эцна дуьхьал вахана эшийна иза. Цул тӀаьхьа масийтта бутт балале юха шолгӀа а тӀелата веана иза. РабиӀул-Ахир олуш болу баттахь 656-чу шарахь юха а эша а эшна юхавахана иза. МугӀисуддин Ӏумар Мисрана тӀелетта хилла йолу хан, иза татараш Багдад хьайоккхуш хилла йолу хан ю иза. Дуьххьара цара и хьаяккхале тӀелетта иза, цул тӀаьхьа цара Багдад хьаяьккхина, нийсса ши бутт баьлча, юха а тӀелетта и веана Мисрана. Татарашна дуьхьал ца боккхуш и шен болуш болу ницкъ бусулба нахана тӀелеташ хилла иза. Шен ницкъ ша мича хьажо беза хууш ца хилла оцу стагана, оцу кхерамийн заман чохь. Вай хьеха ма-дарра, Багдад 646-чу шарахь хьаяьккхина татараш, софар баттахь. Цул тӀаьхьа ХӀулако Шам хьаяккха кечам бан ваьлла. Оцу шар чохь УшмутӀ бохуш волу ХӀулако кӀанта Мияфаркъин олуш йолу гӀалана го а бина. Цул тӀаьхьа 657-чу шарахь Шаме тӀелата меттахваьлла ХӀулако. Новкъахь ша Шаме дӀавоьдуш Нисибин, Рахьа, Аль-Бира олуш йолу гӀаланаш хьалийцина цо, и ша йолу гӀаланаш Турци къилбехьа Ӏоьхкуш ю. Хьалабана герга кхаьчна иза. ТӀаккха массарна а хууш дара, ХӀулако йолу Шам хьаяьккхинчул тӀаьхьа Мисрана тӀелетар вуй. ХӀулако Шаме хьавогӀуш хилла йолу хан ю Мисрехьа и бер паччахь долуш йолу хан. Мисрера белхаш леладеш верг КъутӀуз валахь а, нахана гучахь дерг, паччахь гӀанта тӀехь дерг бер хилла Мисрехь. ТӀаккха оцу хӀумано пачхьалкхан сурт чӀогӀа гӀийла гойтуш хилла мостагӀашна хьалха. ТӀаккха тӀебогӀуш, вайна ма-хаъара, татарийн кхерам бу, юха Шамера айюбиюний амираш бу Мисрана тӀелеташ. ТӀаккха цул сов Филистинехь дуккха а яьржина, жӀар динехь болчеран имараташ ю, и ша долу оцу хӀуманийн ойла йина КъутӀузо цхьа майра сацам бина. И хӀун сацам бу аьлча, Нуруддин Ӏали олуш долу и бер паччахь гӀанта тӀера дӀа а даьккхина, ша паччахь дӀахӀотта сацам бина цо. ТӀаккха 24-чу дийнахь, Зул-КъиӀда олуш болу баттахь, 657-чу шарахь и бер дӀа а даьккхина, ша паччахь дӀахӀоьттина и Мисрехь. ХӀулако Хьалабе хьакхачале масийтта де хьалха хилла и паччахь дӀахӀоттар. ТӀаккха ша паччахь дӀахӀоьттинчу дуьйна, оцу дийнахь дуьйна татарашца вовшахкхета, цаьрца тӀом бан, кечам бан дӀаволавелла КъутӀуз. Мисрехь цӀаллиг цӀа лелла доцуш долу даккхий белхаш лелла и паччахь дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа. Мисрехь цӀаллиг цӀа айина йоцуш йолу байракхаш айина цара. Мисрехьа цӀаллиг цӀа кечдина доцуш долу эскарш кечдина цара. Цуьнан заман чохь тарихехь цхьа кӀеззиг денош бай шех тера доцуш долу де а хилла. Къутуз, рахьимахуллахь, массо а хӀума дика а долуш, массо а хӀума дӀанисделла а долуш, кийча лаьтташ йолу пачхьалкхана тӀевеана ца хилла иза, амма бакъду дуккха а халонаш йолуш, дуккха а нисдан дезаш хӀуманаш долуш, нисделла цхьа кӀеззиг бай хӀума а доцуш, халонех хьал йоьттина пачхьалкхана тӀевеана хилла иза. Миср чохь долу хьал чӀогӀа тиша хилла. Пачхьалкх къуьйсуш къийсалуш тобанаш хилла, дуккха а фитнаташ хилла Мисрехь даьржина. Къаьсттина Мисрехь тӀаьххьара 10 шар чохь и пачхьалкх къийсар чӀогӀа хилла. ТӀаьххьарлера ворхӀ шарахь цхьа жиммала дӀагӀелделла хиллехь а, ал-Маликул МуӀизз паччахь хӀоьттинчул тӀаьхьа. Амма бакъду ал-Маликул МуӀизз дӀавалар цийний юха а паччахьалла къийса буьйлабелла нах. Къутуз хӀинца паччахь дӀахӀоьттинехь а, иза дӀа а ваьккхина, цуьнан меттана дӀахӀитта лууш дуккха а нах хилла Мисрехь. ТӀаккха хӀорд-мамлукашний я МуӀиззий я мамлукашний юккъехь хилла долу фитнат бахьана долуш Мисрера эскар чӀогӀа гӀелделла хилла, хӀунда аьлча дукхах долу Мисрера эскар хӀорд-мамлукашна тӀетевжаш хилла, дукхахберш уьш хилла. ТӀаккха Мисрера арара гӀуллакх а чӀогӀа тиша хилла, гондахьа йолуш йолу пачхьалкхашца цхьанний пачхьалкхаца юкъаметтиг ца хилла, массаьрца а мостагӀалла хилла Миср пачхьалкх. Нахана чӀогӀа къел тӀееана, нах халабохкуш зама а хилла иза. Сих-сиха пачхьалкхана тӀеихина долу тӀемаш бахьанехьа чӀогӀа къел хилла нахана тӀееана. Иштта оцу йоллу халонаш юккъехь йоллуш йолу Миср пачхьалкхана массо а агӀорра тӀегулбелла мостагӀий хилла. Цхьана агӀорра жӀар динехь болчеран имараташ ю, уьш бу Мисре бӀаьрг бетташ Ӏаш, муьлххачу хенахь тӀелата кечбелла. Вукху агӀор Шамера айюбиюний амираш бу, оцу массарел а воккха мостагӀа, боккха кхерам татараш бу тӀебогӀуш. Иштта кхераме хьал лаьтташ йолу, иштта халонехь йоллуш йолу пачхьалкх коьрте веана хилла Къутуз, рахьимахуллахь. ТӀаккха уггар хьалха мича тӀера дӀаволавелла Къутуз пачхьалкхера гӀуллакх нисдан, шен пачхьалкх тоян, татарашна дуьхьал хӀитта кечам бан мича тӀера дӀаволавелла Къутуз уггар хьалха? Уггар хьалха Мисра чоьхьара гӀуллакх дӀанисдан хьаьжна иза. Чоьхьара гӀуллакх дӀанислур дац уггар хьалха паччахьалла дезаш болуш болу нехан лаам дӀахадийчий бай, паччахь гӀант къуьйсуш болу нах совцийчий бай, пачхьалкх дӀанислур яц. Цундела и паччахьалла дезаш болу нехан лаам дӀахадийна цо. Ца хадийна царна кхерам тесна, я уьш байина, я уьш хӀаллакбина, я уьш Ӏехийна. Массо а адаманна ша веза моттийтина ца хадийна цо, я хӀилланца а ца хадийна цо. Амма цо хӀун дина? Мисрехь оцу заман чохь хилла болу ша болу коьртера нах, баккхий Ӏелим нах, ша болу амираш вовшах а тоьхна, массаьрга а дӀакхайкхийна цо. Нуруддин Ӏали дӀа а ваьккхина, ша паччахь хӀоттар бахьана, вай шадерш а татарашна дуьхьала тӀом бан вовшах кхетар бай дац шуна. Ткъа вай вовшах кхета а лур дац, вай цхьа паччахь ца хилча. ХӀокху дуьнен тӀехь уггар йоккха йолуш йолу татарийн пачхьалкхаца вайга тӀом балур бац, вай паччахь бер долуш. Цул тӀаьхьа вай татарашций тӀом бина девллачул тӀаьхьа ша шуьца пачхьалкх къуьйсур йолуш вац, я паччахь гӀант къуьйсур долуш вац, шайн луъург паччахь дӀахӀоттор ву аша аьлла, иштта къамел дина цо. ТӀаккха доцца аьлча, Къутуза, рахьимахуллахь, ша паччахь хӀоьттина татарашна дуьхьала тӀом бан ницкъ кечбан бах цо. Цул тӀаьхьа татараш вай эшинчул тӀаьхьа шайн луъург паччахь дӀахӀоттор ву аша, ша шуьца паччахьалла къуьйсур долуш вац аьлла, иштта дӀакхайкхийна цо. ТӀаккха и амираш хьагулбелла болу, и дарж дезаш хилла болу нах реза а хилла, Ӏад Ӏийна уьш. Къутузо бохучунна тӀетайна уьш. Къутуза хӀоккхахь нахана билгалбаьккхина цо тӀебогӀуш болу татарийн кхерам. Ша паччахь хӀоттара Ӏалашо а билгалъяьккхина цо нахана. Умматан тӀедогӀуш долу баланаша, халонаша уммат гулдеш ду, нагахь санна уммат коьртехь волуш волу стага хьикматаца, Хьекъалца оцу баланеха, оцу халонеха пайда эцахь. И халонаш бахьанехьа, и баланаш бахьанехьа адамма вовшах кхеташ до. Цундела Къутузо и тӀебогӀуш болу татарийн кхерам мел боккха бу нахана дӀа а бовзийтина, цхьана байракх кӀелахь оцу кхерамана дуьхьала вовшах тоьхна иза адам. ТӀаккха уггара а дика адам цхьана могӀарехь гулдеш долу хӀума иза джихӀад ду. ТӀаккха джихӀада байракх кӀелахьа шен къам вовшах ца тухуш волу паччахьа оцу къоман безам дӀаболу цунех, оцу къоман цуьнан муьтӀахь хилар дӀадолу. Цуьнан заман чохь фитнаташ совдовлу, баланаш совбовлу, пачхьалкх ца лаьтта цуьнан. ХӀунда аьлча нахха дуьненан дахаре тевжа дера, пайда боцу хӀуманаш лело нах бовла дера, динах нах херло дера. Бусулбанех тарих вай ешча, вай тарихе хьаьвсича, вайна дукха карадо, бусулбанех паччахьаша джихӀад байракх мел айинчахьа, цуьнан сий хуьлуш, цуьнан къоман сий хуьлуш, церан дика чаккхе хуьлуш. Цо беш берг къиза тӀом балахь а, дуккха а цӀеш Ӏанош далахь а, амма бакъду цуьнан къам ма цуьнан муьтӀахь долуш и лара а лоруша, цул тӀаьхьа церан дика дахар а хуьлуш дӀабоьлхуш карадо вайна. Амма джихӀад байракх ца айеш болу паччахьаш, цара шаьш а, шайн къам а сийсаз деш карадо вайна. Иза АллахӀан суннат ду иза, къематде кхаччалца лаьттар долуш. ДжихӀадех дӀакъаьстинчарна АллахӀа сийсазло яздина. ТӀаккха и маьӀна тӀе чӀагӀдеша, и хӀума билгалдоккхуша, дуккха а масалша вай дӀаяхана йолу мажлисашкахьа хьеха а дина. ТӀаккха керстанеха тариха Ӏелимнаха боху, царна тӀаьхьабаьрзина болу, церан школашкахь дешна болу цхьаболу бусулбанаха а боху, Къутузо, рахьимахуллахӀ, тӀом ца кхайкхийна хьуна татаршна дуьхьал, я джихӀад ца кхайкхийна хьуна, паччахь гӀанта тӀехьа шена дӀа чӀагӀвалар хьамий бай. Доцца аьлча, нахха Ӏехабина цо, бах цо, паччахь дӀа ма хӀоьттинехьа, шеца и паччахьалла къийса ца къийсийта, вай джихӀад дан дохку аьлла, нехан йолу ойла эцна тӀе а эхийтина, ша дӀа чӀагӀвелла и паччахь гӀанта тӀехь, бах. И керстанаха бохуш дерг ду вай ма-аллара. Церан школашкахь дешна болу бусулбанах бохуш дерг ду и цхьаболу бусулбанах. Керстанаха иза аларха цецвала хӀума дац, хӀунда аьлча церан дахарехь, я церан динехь, я церан леларехьа Делан дуьхьа бохуш долу хӀума церан дац, царна кхин гуш хӀума дац цигахь. Амма бусулбанаха Къутуз негатан Ӏоттар яр, я Къутузо паччахь гӀанта тӀехь дӀа чӀагӀвалархьама кхайкхийна джихӀад аьлла, оцу тайпана къамел дарра, иза чӀогӀа тамашийна, эрча, цхьа а бух боцуш осал хӀума ду иза. ХӀунда аьлча вай динехь, вай тарихехьа оцу тайпана болу къонахий дукха бу. Шайн доллу дахар а Делан дуьхьа дӀалуш хилла болу, дӀа мел боккхуш болу ког а Делан дуьхьа боккхуш хилла болу къонахий вай тарихехь дукха бу. Цундела ю вай тарихха хӀокху лаьтта букъа тӀехь долу умматашна юккъехьа массо а уммател чӀогӀа тарих, массарел хаза тарих, массарел сий долуш тарих. Цундела и шадерг ла ца луш, шайн дегнаш хьагӀо хьал дуьзина болу керстанаха оцу тайпана долу къамел дича, цецдовла хӀума дац, амма цаьрга ла а доьгӀуша, бусулбанаха шайн тарих шаьш бехъеш хилча, бусулбанаха шайн къонахий шаьш вахьтехьош хилча, тӀаккха цецвала хӀума ду иза. И цхьаъ ду, шоллагӀа, массо а тага дӀа мел олуш долу дош а, цуьнан кхидӀа хилла долу дахарций дустуш ду. Масалан, Ан-Насир Юсуф ал-Айюбиса джихӀад дӀакхайкхийна, хьалха вай дӀаяхана йолу мажлисашка хьехийра иза. Амма цул тӀаьхьа ца дина цо и джихӀад, татараш тӀе ма баьхкинехь ведда иза. Цундела Ан-Насир Юсуфо джихӀад бохуша, мохь беттачу хенахьа, вай ца тешара цунах, вайна хаьара и водур вуй, хӀунда аьлча цуьнан долу дахара уьдуша хьадогӀуш дара. Амма Сайфуддин Къутузо джихӀад кхайкхийча, юха цул тӀаьхьа цо и джихӀад дан а дича, хӀокху дуьнен тӀехьа бусулбанеха уггар воккха мостагӀа тӀевогӀуш волу и юха а тоьхча, цо и джихӀад нах Ӏехабеш кхайкхийнера цо, паччахь гӀанта тӀехь дӀачӀагӀвалархьама кхайкхийнера цо, муха эр ду вай? Ша аьлла долу дешнаш цо бакъдина хилча, ша ма-аллара кечам бина и татараш цо хӀаллакбина хилча, юха а дахана, цуьнан негатан Ӏоттар муха яр и бусулба стаг? Нагахь санна Къутуз нах Ӏехабеш хиллехьарий, цхьа политический кхин Ӏалашонаш йолуш цо джихӀад бохуш мохь биттина хиллехьарий, АллахӀа цуьнан керах оццул боккха толам лур ма бацара бусулба нахана. إن الله لا يصلح عمل المفسدين. Баккъал АллахӀа бохам беш болчу нехан Ӏамал нисъеш ма вац. Бусулба нехан тарих яздинарш, и Къутуз санна болу къонахий ма бу уьш, осалчу наха яздина ма яц бусулба нехан тарих. Шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьабевлла лелаш болчу наха яздина ма яц бусулба нехан тарих. Цундела Къутуз, рахьимахуллахӀ, вайна и дика стаг хета, вайна и къонах хета, АллахӀан хьалха цхьаллиг цхьа а цӀанвеш дац вай, церан негаташ дика хууш верг АллахӀ ву, амма бакъду, вайна гуш дерг цара шаьш дина долу къамел бакъдина хилар, цара бусулба нехан уммата сий дина хилар ду. Цул тӀаьхьа бусулба нехан уммата Ӏелим наха дика стаг хилла иза, Делах кхоьруш стаг хилла иза, Ӏедалий стаг хилла иза бохуша, и хеставеша дуккха а къамел ду цуьнах лаьцна дина. Царех цхьадерг, иншааллахӀ, тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисашкахь хьеха а дер ду вай. Цундела доцца аьлчи, керста наха бусулба нехан тарихеха хӀуъа дийцахь, вай цецдовлуш дац, амма бусулба наха шаьш шайн тарихха бехъеш хилча, иза чӀогӀа хала хета вайна. ТӀаккха цул тӀаьхьа Къутуза, рахьимахуллахӀ, паччахьалла къуьйсуш хилла болу нахацийний йист ша яьккхинчул тӀаьхьа, Ибну Бинтил АӀаз бохуш волу вазир дӀаваьккхина цо шен даржера, хӀунда аьлча Шаджарату-Дурраца гергарло долуш, цуьнан муьтӀахь волуш хилла вазир ву иза. Цундела и дӀа а ваьккхина, цуьнан меттана кхин вазир дӀахӀоттийна цо. Зайнуддин Якъуб ибн АбдиррафиӀ бохуш волу, шена муьтӀахь волуш волу вазир дӀахӀоттийна цо. ТӀаккха эскар коьртий Къутуза, рахьимахуллахӀ, Фарисуддин АкътӀай ас-СагӀир ас-Салихьи хӀоттийна. ХӀара вай хьалха хьехийна волу Фарисуддин вац, амма хӀара ас-СагӀир ас-Салихьи олуш верг ву, Фарисуддин АкътӀай ас-СагӀир ас-Салихьи. ХӀорда мамлукех ву иза. ХӀорда мамлукех и воллушехьа, Къутуза, рахьимахуллахӀ, ша цуьнах тешаш волу дера, иза оцу дарже хӀотто хьакъ волуш стаг волу дера дӀахӀоттийна цо. ХӀорда мамлукашний, МуӀиззий мамлукашний юккъехь и фитнаташ леллашехьа, и долу фитнат дицдина, и йолу гамо йицйина, и стаг оцу дарже хӀотта хьакъ волу дера, ша цуьнах тешаш волу дера, иза дӀахӀоттийна цо. ТӀаккха и дӀахӀоттаварца дуккха а хӀорда мамлукийн дегнаш чу синтем беана, хӀунда аьлча шайх волуш волу стаг Къутузо дӀахӀоттийна дера. Иштта Къутуза, рахьимахуллахӀ, хӀорда мамлукашна шецийний барт бан шена тӀебахка меттиг баьккхина. ТӀаккха цул тӀаьхьа Къутузо, рахьимахуллахӀ, амар дина шен вазириге, Зайнуддин бохуш волу, эскар коьртехь волу Фарисуддин бохучуьнге амар дина цо, эскар кечдан дӀаволало аьлла. МагӀарш меттадаладе, тӀемана кечам бе аьлла амар дина цо. ТӀаккха доцца аьлча, Къутуза, рахьимахуллахӀ, ша паччахь дӀа ма хӀоьттинехьа, уггар хьалха динарг Мисрехьа чоьхьара хьал дӀанисдар ду. И хьал цо дӀа муха нисдина? Уггар хьалха нахана тӀебогӀуш болу, боккха болу кхерам тӀехь нах цхьаьнатоьхна цо. Бусулба паччахьа йолуш йолу Ӏалашонаш нахана билгалъяьхна цо: шариӀат дӀахӀоттадар, мохк ларбар, нехан гӀуллакхе хьажар, иштта кхин йолуш йолу Ӏалашонаш, тӀаккха бусулба нехан паччахьа Ӏалашонех ца хилар, даьхни гулдар, я паччахьалла лахар, я и паччахьалла шен тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу тӀаьхьена дӀадалар. Цундела цо иштта хьикматаца болх бар бахьана долуша, нах цо цхьаьнатохар бахьана долуш, боккъалла а йолу, ша паччахь хӀоттар Ӏалашонаш цо нахана дӀайовзийтар бахьана долуша, Мисрехьа чуьра хьал тоделла, нах вовшахкхетта, цхьаьнакхетта. ТӀаккха тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисехь, иншааллахӀ, Къутуза кхидӀа бина болу кечам хьехор бу вай. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.